Miren, hoy vamos a preparar un delicioso té que es muy bueno para la tos y la gripa. Los ingredientes que voy a necesitar hoy son la mitad de una varita de canela y la mitad de una cebolla morada, 2 dientes de ajo, jengibre, 4 hojitas de eucalipto, limón, miel y 1 litro de agua. Ahora vamos a poner el agua aquí en esta ollita para ponerla a hervir. Vamos a tapar y la vamos a poner en la lumbre. Ahora vamos a partir el jengibre, nada más vamos a poner 2 rajitas. Y aquí tenemos los 2 ajos y vamos a poner ahorita todo en el agua. Aquí ya está hirviendo el agua. Ahora yo le voy a integrar lo que es la mitad de la cebolla, la canela y las 4 hojitas de eucalipto, los 2 dientitos de ajo y las 2 rajitas de jengibre, y vamos a tapar y lo vamos a dejar por 10 minutos. Aquí ya está hirviendo mi té, ya lo voy a apagar y lo voy a retirar. Ya pasaron 10 minutos. Lo voy a retirar de la lumbre. Yo me voy a poner aquí mi tececito. Y aparte le vamos a poner limón. Y le vamos a poner lo que es la cucharadita de miel. Y vamos a batir para que nos quede dulcecito. Así fue como nos quedó nuestro té para la tos y la gripa. Espero que les guste y que lo hagan.